voir un peu à Paris quand on voit des choses comme ça. J'ai trouvé des gens qui étaient heureux de chanter, de jouer, ça respirait le bonheur. Et Malgré puis, le trac, hein, parce qu'on avait quand même tous le trac. oui, mais oh la pianiste, oh quel phénomène, Oh ouais, alors, alors c'est extraordinaire. écoute, c'est une femme. Allez, allez, mes chers amis, faites retentir l'air de vos chants d'allégresse. Sommez au pied de la déesse les hautes téléplices. Courez en foule vers son temple. Courez, moi, Dieu merci, je suis ici, trop malement couché, trop malement couché, pour suivre votre exemple.
Tiens, il me semble qu'on frappe à la porte. Oh, c'est sûrement quelqu'un qui doit vouloir entrer. Personne? Ah, on marche. Bah, Eh, qui est là? Bonsoir. Bonsoir. Le seigneur Pygmalion, s'il vous plaît. Oh, il est sorti. Ah, c'est donc lui que je viens de voir sortir? Oh oui, oui, sans doute. Il faut dire que tout est sur pied. Toutes les jeunes filles et tous les jeunes gens de l'île accourent en foule vers le temple de Vénus. Ah, alors là, je vais sûrement pas me déranger pour les suivre. D'ailleurs, mon maître m'a recommandé de tout mettre en ordre dans la maison en attendant son retour. Alors lui aussi, il est allé porter son offrande à la déesse. Ah oui, oui, pauvre homme. Je crois bien que vu tout ce qu'il fait en ce moment, il aurait bien besoin de quelques grains d'éléments entre nous. Écoute, Revenez demain, une fois là. écoute, te dis-je. Oh, mais laissez-moi, il faut que je fasse ma besogne. Quelle besogne! Ah, enfin, ma besogne ordinaire. Ne suis-je pas au service du seigneur Pygmalion? La voilà, ta façon de le servir, le seigneur Pygmalion allongé. Bah oui. Je crois que nous allons pouvoir nous entendre. Dis-moi, Hein? aimes-tu la musique? Oh non, non, trop fatigué. Vraiment? Hein? Que dis-tu de cette musique-là? Ah, ça, voilà de la bonne musique, oui, oui, oui. Viens ici. Me voici. À la bonne heure. Je savais bien que tu finirais par te lever. Que faut-il faire pour votre service? Ton maître vient d'achever, dit-on, une charmante statue qu'il cache à tous les yeux. Ah oui, on vous a dit vrai. Tel que tu me vois, je suis amateur de ces sortes de choses. Je me nomme Midas et je sais payer mes fantaisies. Depuis 20 ans, j'exerce un honnête commerce et grâce à mes efforts, à mon heureuse veine, aujourd'hui mes trésors emplissent jusqu'au bord de larges coffres forts, plus fendus que silène. Je mange bien et je bois bien, les femmes me traitent fort bien. Je ne suis pas riche pour rien. Je ne suis pas riche pour rien. J'aime les belles choses, les oiseaux et les roses, les filles aux doux yeux, les nymphes peu vêtues, les chants voluptueux, les oiseaux somptueux, les bois mystérieux, peuplés de statues. Je mange bien et je bois bien, les femmes me traitent fort bien. Je ne suis pas riche pour rien. Je ne suis pas riche pour rien.
qu'a réussi. Mes jardins sont peuplés de nymphes et de bacchantes. Je possède 3 Vénus sortant de l'ombre, une Diade au bain, 2 statues de la vérité et un groupe de 3 grâces. Ah, peste, quelle collection! Et je viens proposer à ton maître, je viens le voir, pour qu'il me vende sa Galatée. Mais avant, je serais curieux de la voir. Ah, impossible. Impossible. Ah bah impossible. Notre statue est cachée là, sous cette draperie. Mais mon maître ne permet à personne d'en approcher. Mais puisqu'il n'est pas là, nous Oh n'avons là. rien à craindre. Oh là, mais soyez sûr que si jamais il la prend, c'est moi qui prends, je suis un homme mort. Mais nous n'avons rien à craindre. La statue ne parle pas. Comment ça? Mais elle pourrait bien parler. Mais si. Quelle plaisanterie! Mais je ne plaisante pas tout exprès pour me faire rosser. Mais pourquoi? Rapport à quelques paroles un peu vives que je lui ai dites un jour où mon maître me forçait de monter la garde auprès d'elle. Ah! Ton maître craint donc les voleurs. Non, mais je crois plutôt qu'il est jaloux. Jaloux de sa statue. Il m'a tout l'air d'en être amoureux. Amoureux? S'il n'en était pas amoureux, mais pourquoi aurait-il dit adieu à tous les plaisirs de son âge? Pourquoi s'enfermerait-il si souvent avec elle? Pourquoi la cacherait-il à tous les yeux? Et pourquoi, enfin, lui parlerait-il comme à une personne naturelle? Il lui parle! Ah mais, des heures entières? Et je ne suis pas sûr qu'elle ne lui réponde pas. Ce que tu me dis là me donne d'autant plus envie de la voir. Arrêtez! Oh, laisse-moi! Arrêtez! Tiens, Ah, tiens. si on nous surprend, je suis perdu. Voilà pour calmer tes craintes. Ah bon. Quelle merveille! Elle va parler! Je n'ai jamais rien vu d'aussi beau. Les jolis bras, les belles épaules. Je comprends qu'on soit amoureux de ces épaules-là. Est-ce fini? Oh, il y a trop de draperies, c'est dommage. Allez, vous en avez eu assez pour votre argent. Il faut qu'elle soit à moi aujourd'hui même. Je la ferai passer sous un bosquet de lauriers roses au fond de mon jardin. Partez vite! Un Partez bosquet vite! de lauriers roses J'entends mon maître au qui fond revient. de mon jardin. Ah, c'est lui! Ah. Qu'ai-je vu? Ah, je suis mort! Un fameux cannibale! Un fameux cannibale! Devant moi, s'il vous plaît, ne le bâtonnez pas. Devant moi, s'il vous plaît, ne le bâtonnez pas. Oh Jupiter, viens à mon aide! Oh Jupiter, viens à mon aide! Et vous, Seigneur Midas, par pitié, retenez son bras, par pitié, retenez son bras! S'il vous plaît, Seigneur, ne le bâtonnez pas. Seigneur, ne me bâtonnez pas! Seigneur, ne le bâtonnez pas. Seigneur, ne me bâtonnez pas! Oh, de sous Disparez ou alors ce sera pour Seigneur, je ne suis pas un homme qu'on bâtonne. Et je n'ai jamais reçu de personne des coups, même en riant. Qui es-tu donc? Je suis comme vous,
citoyen de Chypre. Ah, vieux libertin, oui. Et alors? Et si je me suis permis de franchir le seuil de votre porte ce matin, c'est que je vous apporte certains quais présents qui vous rendront, j'espère, moins sévères. Quoi? Une bourse pleine d'or? Elle est à vous. À moi? Oui, je suis tombé amoureux de votre statue et je veux l'acheter. Acheter ma statue? Oui, oui, je la trouve si belle. Je la vois déjà Oh, dans mon... tais-toi. Ou je... Vous refusez? S'il faut, je double la somme. Non, tais-toi. Reprends ton argent et disparais. Vous refusez de me la vendre? Je refuse. Je commence à comprendre ce que disait Ganymède. Ah, qui, moi? Mais je n'ai rien dit. Que disait-il? Arrêtez, c'est trop drôle. Parle, te dis-je. Que disait-il? Maudite bavard. Auprès de sa statue, dit-il, Pygmalion est pris d'un fol amour, soupire nuit et jour. Bah, oui, pourquoi pas? Toutes les femmes sont inconstantes et sans foi. Leurs folles âmes brûlent partout la même loi. Et les plus belles, les plus charmantes à nos yeux, portent en elles mille défauts pernicieux. Mille défauts pernicieux. Voilà pourquoi, de ma froide stature, je préfère la vue. Pourquoi, près d'elle, épris d'un fol amour, je veille nuit et jour. Voilà pourquoi de sa statue il partage la douce vue. Et pourquoi près d'un fol amour, pour elle il veille nuit et jour. La voix savante dans l'art de plaire et de tromper, sans peine invente mille ruses pour nous duper. Et brune ou blonde, sans hésiter, moi je soutiens qu'en ce bas monde, la plus aimable ne vaut rien. La plus aimable ne vaut rien. La plus aimable ne vaut rien. Voilà pourquoi, de ma froide statue, je préfère la vue. Pourquoi, près d'elle, t'es pris d'un fol amour, je veille nuit et jour. Voilà pourquoi de sa statue il nous cache la douce vue. Et pourquoi près d'un fol amour, il veille nuit et jour. Hélas, oui, nuit et jour. Par Vénus. Ah, au feu qui brillait dans son regard quand il parlait de ma Galatée, j'aurais pu le prendre pour mon rival. Mon rival. Suis-je fou? Y a-t-il au monde un autre homme assez privé de raison pour s'éprendre d'une statue? Les plaisirs
Mes amis, mon art, j'ai tout sacrifié à cette fatale passion.
Vénus, sois-moi clémente, exauce les vœux d'un cœur malheureux. Ô Vénus, que ma voix tremblante monte jusqu'à toi, la lumière pour elle et le bonheur pour moi. Que par toi sa bouche respire, que ton souffle vienne enflammer cette lèvre qui peut sourire et ce regard qui peut t'aimer. Que par toi ce marbre soit femme et que par ton pouvoir vainqueur il reçoive une âme, il reçoive une âme, il reçoive vainqueur. Ô Vénus, que ma voix tremblante monte jusqu'à toi, la lumière pour elle et le bonheur pour moi. La lumière pour elle et le bonheur pour moi. La lumière pour elle et le bonheur pour moi. Le bonheur pour moi. Le bonheur pour moi. Ciel, que vois-je? C'est un vertige, un fièvre. Sur son front, sur ses lèvres, la chaleur, la vie. Son voile se soulève. Elle va parler. Je vois, je pense, je respire, je parle, je ris.
l'amour a fait la beauté pour l'amour, la beauté pour l'amour. L'aurore va bien le ciel plein, la lumière demande une âme, et la nature veut un Dieu aimant. Il faut aimer tout De toi j'implore un seul baiser. Mon cœur tout bas me dit encore de refuser. Ce baiser, mon amour, ma fille, l'attend de toi. L'amour, le plaisir et la vie, tout est à moi. Tout est à moi. Tout est à moi. De grâce entends ma prière, toi mon seul bien. Le ciel, la beauté, la lumière, tout m'appartient. De grâce entends ma prière, toi mon seul bien. La beauté, les cieux, la lumière, tout m'appartient. Quel bonheur, quelle ivresse, quel bonheur, quel bonheur, quel bonheur. L'univers entier, l'univers est à moi. L'univers est
Je veux encore être neuf, encore être Quels sont ces objets qui m'environnent? Quel désir m'agite? Quel motif les fait naître? Comment les satisfaire? Galatée. D'où vient ce souffle léger qui caresse mes cheveux? Quels sont ces chants lointains que j'entends? Quels sont ces parfums qui m'enivrent? Quelle est cette lumière qui m'éblouit? C'est le jour, c'est la vie. Regarde, le ciel resplendit, les oiseaux chantent dans les arbres, le vent caresse doucement leur feuillage, les fleurs s'épanouissent au soleil, la nature tout entière semble fêter ton réveil. Oh, que tout cela est beau! Le ciel, les fleurs, tout m'appartient, Oui, tout est à moi! tout. Où vas-tu? Laisse-moi, Galatée, laisse-moi! Galatée, ne me quitte pas déjà. J'entends au loin une voix qui m'appelle. Viens, Non, Galatée, chère Galatée. laisse-moi. Pourquoi me retiens-tu ici contre mon gré? Galatée, Pourquoi me regardes-tu ainsi? parce que tu es belle. Je suis belle? Vois, Quel est ce visage charmant qui me sourit? c'est le tien. Et ces beaux yeux qui me regardent avec surprise? Ce sont tes yeux. Je suis belle! Je suis belle! Ah! Ce baiser m'a glacée! Le tien me brûle! Adieu! Par pitié, ne me quitte pas. Non! Laisse-moi! Je veux sortir! Pourquoi? Je le veux! Et moi alors? Pardon, je suis fou. Viens près de moi. Non! Viens, je t'en prie. Non! Je t'en supplie. Non, non! 1000 fois non! Qu'as-tu donc? Je m'ennuie! Déjà? J'étouffe! Galatée. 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 Reviens à toi. Je suis à tes pieds. Je te demande pardon. À la bonne heure! Que veux-tu? Parle, ordonne. J'ai faim! Tu as faim? Que ne le disais-tu? Ganymède! Ganymède! Oh, le traître refuse de me répondre. Attends-moi, j'y vais moi-même. Va! Le marché est à 2 pas, je n'en ai pas pour longtemps. Nous dînerons ensemble ce soir. Oui! Si tu veux! Que veux-tu que je t'achète? Des olives, du raisin, des figues et 1 ou 2 flacons de bon vin. Toute ma bourse passera. Ne t'impatiente pas, je ne serai pas long, je te le promets. À tout à l'heure. Adieu. Adieu! Adieu! À tout à l'heure. Le voilà parti! Et maintenant, fuyons! Oh! Qu'est-ce que cela? Hein? Quoi? Plaît-il? Que dis-tu? Que dis-tu? Que dis-tu?
Oui, dans les cœurs encore. N'est-ce pas mon maître qui m'a appelé tout à l'heure? Oui. Ah, c'est bien ce qui me semblait, je l'ai entendu aussi. Mais, comme j'ai oublié d'aller aux courses ce matin, et que j'ai aussi tout dévoré dans le garde-manger pendant la journée, c'est la seule chose qui reste. Et donc je crois avoir bien fait en ne me montrant pas et en faisant la sourde oreille. Pauvre homme. Ah, il sera allé sûrement dîner au cabaret. Quant à moi, je n'ai plus faim. C'est bien. Et ma journée est finie. Ah, qu'il est long de ne rien faire. Quand tout s'agite autour de nous, que Phébus ou Phébé m'éclaire, qu'il pleuve ou qu'il vente au dehors, moi je dors, moi je dors, moi je dors, moi je dors. Dormir est un plaisir céleste, la bonne nous vient en dormant. Travailler me semble funeste, et tout tracas, oui tout tracas est assommant. Dans les places aux dieux qu'on adore, Morphée est un dieu plein d'esprit, car son autel est un bon lui. Et c'est en dormant qu'on l'honore, en dormant, en dormant. Qu'il est doux de ne rien faire quand tout s'agite autour de nous, que Phébus ou Phébé m'éclaire, qu'il pleuve ou qu'il vente au dehors, moi je dors, moi je dors, moi je dors, moi je dors. Chacun eut ses pas, rend hommage au maître qui veille sur nous. Les matelots, pas de l'orage, avant que Neptune lâche nous. Les buveurs, dans leur folie fraîche, adressent leurs vœux à Bacchus. Les amoureux fêtent Vénus, et moi, je fête la paresse, la paresse, la paresse. Qu'il est doux de ne rien faire quand tout s'agite autour de nous, que Phébus ou Phébé m'éclaire, qu'il pleuve ou qu'il vente au dehors, moi je dors, moi je dors, moi je dors, moi je dors.
marche là-bas? Une femme? Une femme qui se promène dans notre jardin? Qui piétine nos plates-bandes? Qui saccage nos rosiers? Ah, c'est moi qui vais devoir tout réparer. Mais je l'avais allue. Mais on dirait la statue. Ah! Ah! C'est elle! C'est la statue! C'est bien elle! Qui es-tu? Moi, je... Viens ici. Viens donc. Si elle me reconnaît, ça lui fait de moi. Ton visage me plaît. Ah bah... Approche donc. Tiens. Et causons. Comment te nommes-tu? Ganymède. Mon cher Ganymède. Peste comme elle y va. Si mon maître nous surprenait. Ton maître? Ah, le seigneur Pygmalion. Qui? Ce mélancolique personnage qui veut me retenir ici malgré moi? Ah, vous l'avez donc vu? Oui, il était ici tout à l'heure. Je l'ai envoyé au marché. Oh, marché. Ses soupirs m'ennuyaient. Ah, bah oui, c'est bien lui que vous avez vu, tiens. Et puis, je te trouve plus jolie que lui. Ah oui, je vous rends grâce. Dis-moi, je suis femme, n'est-ce pas? Sans doute. Et toi? Es-tu femme aussi? Non, moi je suis homme. Tant mieux, je préfère ainsi. Et il me semble qu'il nous sera plus facile de nous entendre. Embrasse-moi. Hein? Embrasse-moi donc. Oh bah, volontiers. Et Qui va là? Eh bien, Ne crains rien, c'est moi, Midas. Comment ça, c'est encore vous? Oui, j'ai vu sortir ton maître et je voulais effectivement Qu'est-ce pouvoir donc? Mon cher Ganymède, Hein? pourquoi vient-on nous déranger? La statue qui parle et qui marche. Oh, qu'il est laid! Bien obligé. Je vous avais dit qu'elle parlerait, cette statue. Comment est-ce possible? C'est un prodige. Demandez donc à Vénus. C'est sûrement elle qui aura joué ce méchant tour à mon maître. Eh bien, ton maître aurait tort de se plaindre. Ah, alors là, vous ne savez pas ce que vous dites. Parce que la belle est femme, et elle me semble plutôt d'avis de rattraper le temps perdu. Ouh, mais c'est bon à savoir. Présente-la-moi. Volontiers. Vous avez là, devant vous, le seigneur Midas, honnête seigneur de l'île de Chypre, qui voulait ce matin même vous acheter à mon maître pour vous placer dans son jardin, figurez-vous, sous un bosquet de laurier rose. Vraiment? Ah, son miroir le lui a dit avant vous. Dis-moi, je suis femme, n'est-ce pas? Et tu es homme. Mais lui, Allez. qu'est-ce? Ah, c'est ce qu'on appelle un vieux. Hein? Dis-moi, que dit-elle? Elle vous trouve très aimable. Ah, charmante Galatée. Adorable Galatée. Comme voulez-vous? Ce que je te veux. Ce que je veux, ma toute belle. Je veux me mettre à genoux. Pour vous dire que je vous aime. Que vos yeux sont les plus beaux. Pauvre homme! Va donc, Ganymède! Comme il est drôle! Vous souffrez? Mais je meurs. Oh, décidément, il n'est pas beau. Il me semblait n'être point laid. Parfois, si vous s'effolez. À notre fête qu'il est fort laid. Quoi, je suis laid? Il est fort laid. Quoi, je suis laid? Il est fort laid. Quoi, je suis laid? Il est fort laid. Il me semblait n'être point laid, n'être point laid, n'être point laid. Voyons, laissons là ma figure. Oh, quelle piteuse figure! Ne parlons plus de sa figure. Voyons, laissons là ma figure. Vous
Vous me plaisiez, je vous le jure. Il est très dur, la chose est sûre. Depuis longtemps la bête est mûre. Vous me plaisiez, je vous le jure. Bête, sois du coquin. Que vous dit-il encore? Charmante Galatine, mon cher trésor, je t'aurais appris d'or, avec joie je t'ai si tantôt, au lieu de refuser mes écus comme un sot, ton maître m'avait pris au mot. De l'or, quoi? Vous avez de l'or? Oui, ma mignonne, j'en ai beaucoup, et si tu veux, je te le donne. Il a de l'or. Il a de l'or. Oui, mon trésor, j'ai beaucoup d'or, et sur ma foi, si tu m'aimes, il est à toi. Il est à moi. Oui, sur ma foi, si tu m'aimes, il est à toi. Il est à moi. Il est à toi. Qu'en dis-tu? Faut-il que je l'aime? Décidez la chose vous-même. Il me paraît laid tout de même. Certes, il est là tout de À même. traître. Vous vous charmez, que puis-je faire? Pour vous aimer, que puis-je faire? Pour vous charmer, que puis-je faire? Si ce collier pouvait vous plaire, Il peut fort bien me plaire. Prenez tout ce qui peut vous plaire. si ce collier pouvait vous plaire, venez, éloignons-nous un peu de ce bureau. Charmante Galatine, mon cher trésor, que voulez-vous encore? N'êtes-vous pas tenté, cher minois, de faire resplendir cet anneau d'or à vos doigts? Ne sera-t-il pas le plus joli? Quoi? C'est lui charmant, cette bague. Oui, friponne, oui, mon petit amour, c'est moi qui te le donne. Oh non. Oh, alors, Oui, mon trésor, j'ai beaucoup d'or, et sur ma foi, si tu m'aimes, tout est à toi. J'en ai encore. Oui, sur ma foi, si tu m'aimes, tout est à toi. Et toujours. Je n'ai plus rien. Comment ça, vous n'avez plus rien? Il n'a plus rien. Elle n'a plus rien. Qu'en dis-tu? Faut-il que je l'aime? décidez la chose vous-même. Il me paraît toujours laid, tout le même. Certes, il est là tout de même. Voyons, Galatée, voyons. Il me semblait n'être plus laid. Enfin, vous êtes toujours laid. Ah, mais il est encore plus laid. Moi, je suis laid. Il est fort laid. Moi, je suis laid. Il est fort laid. Moi, je suis laid. Il est fort laid. Il me semblait n'être plus laid, n'être pas laid, n'être moins laid que ça. Alors, si vous ne m'aimez pas, rendez-moi au moins les bijoux. Oh non, pas. Je les garde en souvenir de vous. Permettez au moins Je que... permets rien. Un baiser. Non. Juste un baiser. Ah, je suis aveuglé. Ah, c'est pas tout fait de statut, ça, au moins. Chut. Quoi donc? N'entends-tu pas? Ah,
Ah mais c'est mon maître qui revient. Ah, sauf qu'il peut. Vite, cachez-vous! Le Seigneur Pygmalion, me cacher. Où ça? Où ça? Ça m'amusera! Mais oh! Oh! Ah! Derrière ce paravent! Me voici. Ah. Oh, c'est vous! Je suis resté dehors plus longtemps que je ne le voulais. J'ai rencontré quelques amis qui voulaient absolument que je les accompagne. Ah! D'anciens compagnons de plaisir qui vont passer la nuit à boire et à chanter et qui voulaient absolument me mettre de la partie. Et pourquoi avez-vous refusé de les suivre? Pour rester près de toi, Ah! ne devons-nous pas dîner ensemble? C'est juste, je l'avais oublié. Tu t'es bien ennuyé pendant mon absence. Non, pas trop. Charmante franchise. Ganymède n'a pas paru? Ganymède? Quel Ganymède? Un coquin d'esclave que j'ai bâtonné ce matin et qui doit se cacher dans un coin quelque part. Et on va pouvoir se passer de lui, vous pensez? Mais oui, nous nous passerons de lui. Quel aplomb. S'il était ici, la partie serait complète. Voyez-vous que je l'appelle? Mais c'est inutile. Oh, je suis curieuse de le voir. Dites-lui de venir, je vous en prie. Tu y tiens? Oui, je vous en prie. Soit. Ganymède! Ganymède! Ah, Ganymède! Ganymède! euh, Faites-lui signe Approche. d'approcher. Dites-lui que Approche. vous lui en voulez plus. Bon. Je te pardonne. Allez, fais ton ouvrage. Bien. Me voilà contente. Et maintenant, soupons! C'est cela, c'est bon! Coquine. ah, ah, sournoise. Allons à table confortable, chasse d'ici le noir souci. L'amour adore la vieille enfant, qui verse au cœur la joie et le bonheur, la joie et le bonheur, la joie et le bonheur. Portable, Les fois maccables! des fois l'accable. Mais qu'avez-vous à sourire, Galatée, à quoi pensez-vous? Je consens à vous le dire, si vous n'entrez pas en courant. Oh, de ce fatal délire, ne redoutez rien d'entre vous. Eh bien, je ne puis en rire, pensez que vous êtes jaloux. Et quoi, cela vous fait rire? C'est l'amour qui me rend jaloux. C'est bien là de quoi rire! Ne perdons pas les coups! Dans vos yeux, laissez-moi dire que j'ai tort d'être jaloux. Dans vos yeux, laissez-moi dire que j'ai tort d'être jaloux. J'adore le vieil enfant de Et maintenant, ô ma maîtresse, buvez de ce vin généreux qui fait tant pour les amoureux. Sa couleur est blonde et vermeille. Son parfum est plus doux encore. Grand Dieu, ta chaleur me
me pénètre, enivrante et douce. Et ton parfum emplit mon cœur, comme l'amour. Ah, verse encore, qu'un flot divin calme la soif qui me dévore. Déjà, par cette coupe, tout s'éclaire d'un nouveau jour. J'y vois les sottises du monde et les mensonges de l'amour. Quoi? De l'amour? De l'amour? Quoi, de l'amour? J'y vois tous les cœurs dupés par des enchanteresses. J'y vois tous les hommes trompés par leurs femmes et leurs maîtresses. Comment ça, tromper? Comment ça, trompé? Hein, comment ça, tromper? Assez, ne buvez plus. Encore? Non, Galatée. Ne suis-je pas ici, maîtresse et souveraine? Sans doute, mais... Je veux parler aux reines. Et quand je dis « je veux », j'entends que tous cèdent à mes vœux. Galatée, chère Galatée... Laissez-moi, taisez-vous. Vous osez me refuser. Puisque c'est ainsi, je vais tout briser ici. Que m'importe son Ah, amour. bon Dieu! Misérable! Je ne sens ni froid, ni courroux, et je me moque de son amour. Je te tiens! Je Doucement, te tiens! Seigneur Pygmalion, doucement! Je vais te guérir de cette Doucement! curiosité! Doucement, Seigneur Pygmalion! Je vais t'ôter Vous définitivement m'étranglez! l'envie de remettre les Vous pieds chez moi! m'étranglez, Seigneur Pygmalion! Seigneur! Galatée, elle s'est enfuie! J'ai vu, elle est passée par la petite porte du jardin! Non! Attendez-moi, Seigneur, elle emporte mes bijoux! Elle s'est enfuie! Ah. Ouf. Quelle statue! Elle les aura bien fait tourner en bourrique. Ils sont partis en courant derrière elle vers la ville. Mais bon, je me fais pas trop de soucis pour elle. Elle est loin et puis elle doit être loin vu le train avec lequel elle est partie. Ah. Et dire que ce matin, elle était là, sous son rideau, bien tranquille, immobile. Ah. J'aime à croire que si mon maître s'avise encore de sculpter les statues, il ne demandera pas à Vénus de les animer. Un grand dieu. Évidemment, où en serions-nous si les nymphes et les bacchantes des jardins du vieux Midas étaient venus se mettre de la partie? Ah. Bon, enfin, ouf. Ma journée est finie. Ouais, voilà, fini. Et maintenant... Ganymède, c'est moi. Hein? C'est encore vous? Oui. Je ne suis pas partie. C'était une ruse. J'ai fait semblant de m'enfuir Mais dans quel but, s'il vous plaît? pour forcer Ganymède à me courir après. Et tu ne devines pas pourquoi? Bah non. Parce que je voulais rester seule avec toi. Ah bon? Pourquoi? Pour te proposer de nous en aller ensemble. Mais où cela? Mais où tu voudras, pourvu que nous ne nous quittions plus jamais. Ah, voyager, c'est Allez. fatigant? Viens vite. Pygmalion pourrait nous surprendre. Ah oui, c'est bien ce qui me fait peur. Viens. Ah, cette statue me mènera loin. Allez, viens donc. Ganymède, c'est toi que j'aime. Moi? Te suivre est mon bonheur suprême. Quoi? Tes grâces ont charmé mon âme. Bah, Et je veux devenir ta femme. ah. Partons, Vénus nous favorise. Que l'amour nous conduise. Partons. Pardon, je fais une sottise, mais moi quoi qu'on en dise, partons, partons.
misérable, tu me trompais encore, tu me trompais encore. Avec lui tu quittais ces lieux, avec lui tu quittais ces lieux. Infâme, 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 infâme. Oh, jamais disparaît de mes yeux. Sauvez-moi, Dieu, je vous en prie. Et de grâce arrête ces transports furieux. Oui, de cette funeste vengeance, le mépris j'en vengera mieux. Et c'est au Dieu que je dois léguer ma vengeance. Pour toi, qui lui donna la vie et la beauté, pour la seconde fois, que ne peux-tu m'entendre? Vénus, que ne peux-tu lui rendre son immobilité? Il perd la tête en vérité. Il perd la tête en vérité. Au ciel, Pardon, ma foi, vous êtes exaucés, et ce n'est plus qu'un marbre, insensible et glacé. je sais maintenant ce que je vais en faire, et sans regret je te l'apprends. Oui, mes amis, soyez contents, dans la coupe aux flots écumants, je vais vous envoyer une folle chimère, et j'ai retrouvé mes 20 ans, et j'ai retrouvé mes 20 ans. Il a retrouvé ses 20 ans, il a retrouvé ses 20 ans. Ah, moi, folle maîtresse, éphémère tendresse, qui ne durait qu'un jour, qui ne durait qu'un jour. Ah, moi, femme aimée, folle nuit embaumée, par les fleurs et l'amour, par les fleurs et l'amour, que votre ardente flamme rajeunisse mon âme, ranime mes désirs par d'éternel plaisir, par d'éternel plaisir. Loin des esprits moroses, vivons
buvons, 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 et sur des lits de roses, buvons, et maintenant, roi des jaloux. Au merveilleux roi des jaloux. Oui, mes amis, je suis à vous. Je m'abaisserai à genoux. Loin des jaloux, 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 loin des jaloux. Au merveilleux roi des jaloux. Oui, mes amis, je suis à vous. Je veux la serrer à genoux. Loin des jaloux, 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 loin des Instigatrice de ces projets, qui avait déjà inventé les cloches de Corneville, la fille de Madame Angot, et aujourd'hui Galatée, et plus tard Rêve de valse. Michaela Cessieux.